Wadhkur ati jenengan iki sing sering dzikir. Miturut ayat ini dzikir yang dilakukan adalah ismudat, wadhkur isma rabbik. Ka mukhatafik terhadap Kanjeng Nabi, ya termasuk kita. Termasuk kita. Muhammad, siang maupun malam hatimu selalulah berzikir dengan zikir ismudat. Berarti nama nggih? Berarti niki biasanya sing dilakukan di tengah-tengah dulur-dulur thariqah. Apa perlu di beat dulu? Wah, ini sudah beat sudah. Saya katakan seperti ini lewat Al-Qur'an sudah termasuk beat. Apa sih beat itu? Pengukuhan satu keterangan, manakala jenengan paham terus ning hati ada respon untuk melakukan, sudah sah. Apa mboten ditalkin dipocong kaya ning anu niku? Mboten, karena medeni wong ae. Mboten. Muhammad, sebutan nama Allah, nama Tuhanmu. Berarti umat Islam Allah. Iki maksudnya Pak, ati sampean sebagai hamba Allah, jikalau menginginkan mendekat dan bertemu Allah, supaya Allah menanamkan rasa rindu dalam hati sampean terhadap Allah, sebut dulu ini Allah, Allah, Allah dalam hati, dalam kondisi apapun. Dalam ayat lain Allah katakan, ya ayyuhalladzina amanu kurullaha dzikran qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Olehnya kamu dzikir bisa dengan berdiri, dengan duduk, dengan berbaring, saenake. Artinya dalam kondisi apapun Pak jenengan keranten iki dzikir urusan ati mboten lesan, boleh sampean iku nyebut terus Allah. Ini cara untuk ngetokno sinyal, mengeluarkan sinyal supaya ati ono rasa rindu, ingin jumpa dateng Gusti Allah. Mboten cukup di situ nanti, mboten cukup. Kata Allah, Kanjeng Nabi sampun meneladani yarjullaha. Dadi Allah iki cara ditafsir ngono rahmat. Ada seseorang yang mempunyai keinginan untuk mendekat dan mendapatkan rahmat, iku asine maksudnya bertemu Allah. Di mana? Wal yaumal akhirah. Walaupun ini wawunya wawu ataf ya, tapi niki kula artikan wawu iki adalah wawu penyambung. Jenengan ikut tatkala di hati itu ada keinginan, dalam istilah mendekat dan bertemu Allah di mana? Lha ngaten niki wal yaumal akhirah. Ono alam akhirat, pun di alam akhirat yo ning ngajeng sampean, ning kiwa tengen sampean, ndukur nisor sampean, jabon jero sampean. Dikatakan alam akhirat, Syekh Ibnu Athaillah itu mengatakan fi maqamil musyahadah, makom persaksian yang benar. Bersaksi lewat bersaksi yang benar kan, yang menyaksikan harus tahu siapa yang disaksikan. Yes kados kula ngeten iki nyekseni jenengan ketinggal. Niki saksi yang benar. Dikatakan saksi yang benar adalah saksi ketika saat kejadian itu tahu. Kalau nanti berurusan dengan hukum kepolisian Pak, ada dua saksi iku ono namanya saksi palsu Pak.
wonten koyok-koyok weruh tapi sejatine mboten weruh. Iku jenis saksi palsu. Lan jenengan asyhadu alla ilaha illallah itu bagaimana? Betulkah kita menyaksikan siapa sebetulnya Allah itu? Allahu khalaqakum wa ma ta'malun, yang menciptakan kita, wamalan apapun tak malun sing sampean agawe iku minallahi ta'ala, sangka Allah ta'ala. Niki maksudnya ndek-ndekan maksud la haula wala quwata illa billah. Pun ayo kita belajar untuk kembali ke aslinya ayat itu. Nek aslinya ayat itu taruh Allah, akhirat itu di awal, maka kalau kita sementara waktu ati iku tresno menyang saliyane Allah, ayo kita balik, kita kembalikan. Ayatnya kan ngeten Pak, Al-Qasas 77, wabtaghi fima atakallah darul akhirah. Akhirat itu ditaruh Allah di depan Pak, mboten darat dunia. Selanjutnya wala tansa nasibaka minat dunya. Iki nomor 2. Kenyataan di tengah-tengah umat manusia hatinya diwalik Pak. Sekalipun mohon maaf lagu kebangsaan Indonesia Raya, kemerdekaan Indonesia Raya sesuai dengan ayat ini, bangunlah jiwanya dulu lalu bangunlah badan. Nggak terasa Pak nggih? Kita diingatkan lewat lagu, nggak terasa. Sekarang bagaimana pertanyaannya, hati ini ada satu keinginan untuk masuk di alam ini saat di dunia ini loh Pak. Gak usah nunggu besok nek wis mati malah gak iso. Boten saged. Tadi saya katakan tolong rutinitas kita setiap saat dan waktu, biasakan hati untuk mengucap asma Allah, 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 Allah. Rapopo kok umpama sampean kakean karomah, nggak apa-apa sih, tapi ojo leren. Nanti tidak akan bahaya karomah atau alam kasaf itu datang jenengan apabila zikir sampean iki sampean tingkat nih nak gane la ilaha illa anta, yaiku sirul asror, baru aman sampean mengki. Nentengi nggih, ngapunten nggih. Pun injih pun matur suwun. Apakah ini sanadnya mutasil zikir tersebut? Lho Quran niki ya. Wis otomatis wis gak katik binan sampean iki. Surah Al-Insan ayat 25. Dan Quran ini salah satu warisane Kanjeng Nabi. Selain daripada itu as-sunnah.
Lah nek wis iku Quran lho Pak, sanati yo langsung Gusti Allah. Lah penak to sampeyan. Kembali kepada mukaddimah tadi terkait masalah Yaumit Tilmid, hari santri. Pada saat itu salah satu di antara beberapa agama yang ada di Indonesia itu tidak hanya Islam, ada juga agama yang lain. Cuman mengapa sekarang itu kok ya muncul kalimat santri? Nuwun sewu, ternyata para pejuang itu zaman sing mungkin kita nggak menangi Pak, nggak menangi kita itu ya, umur kula niki tesih 59 mboten menangi, mesti ini kudu kelahiran di bawah 45. Nah kelahiran saya niku 66 ya, berarti gak njamani ngeten. Waktu tatkala Indonesia ini menjadi budaknya penjajah, otomatis warga masyarakat Indonesia itu wajib mengikuti undang-undangnya sang penjajah, otomatis. Lah disinilah, di tengah-tengah inilah para pejuang, di dalamnya itu ada unsur dari orang-orang muslim ya, yang ingin keluar dari belenggunya penjajah, apa yang dikatakan jihad. Wis niki kula mboten merantak sejarah, kula niki mboten ahli sejarah. Sing jelas iku negara Indonesia olehnya mendapatkan kemerdekaan itu tidak hadiah, tidak bim salabim, tapi sebelumnya itu diawali dengan perjuangan jiwa dan raga. Oleh sebab di situ banyak unsur dari orang muslim, maka sudah layak kalau kita itu diberikan satu apa oleh negara ini, istilah bahasa hari ya, hari nasional, jatuhnya tanggal 22. Lah kita sebagai penikmat, lah ini biar untuk mempertahankan satu kemerdekaan ini, mohon maaf, generasi kita, anak-anak kita, berhubung ngomong santri, jangan sampai tidak bisa baca kitab. Anak-anak kita itu Pak, kalau kita wis kasep lah gitu ya, wis trimo dadi ngene awak dhewe, anak-anak kita caranya bagaimana? Kalau jenengan mampu, ondokkan. Kalau nggak mampu, udah ngaji di ustadz di surau-surau dari rumah. Artinya jangan sampai tidak gitu loh Pak. Ini bentuk salah satu kita itu memperingati hari santri itu, anak-anak kita bagaimana caranya betul-betul hatinya itu atau jasadnya itu santri tenan. Paling tidak lah Pak, elek-elekan isok maca Quran lah, ngaten ndak? Tapi jangan sampai di situ. Udah banyak di Blitar niki teman-teman saya yang dulu satu kelas saya pondok, termasuk beliaunya Akhinal Kiram Bapak Mahmud, siap untuk membimbing dari dasar kitab nahwu sorobnya dan lain sebagainya, atau fukohanya, paling tidak itu seperti itu. Jangan sampai enggak lah, eman-eman Pak. Bapak Ibu hadirin,
Kalau itu sudah kita laksanakan sebagai modal kita untuk berikutnya mengenal rohaniyah kepada Allah. Intinya bagaimana anak-anak kita, generasi kita sebelum menjelang masuk dalam keluarga, rohaniyah itu sudah dididik tauhid. Sudah syariat ya wis didik, hakikat ya wis, untuk menghadapi kondisi keluarga. Sebab ngini Bapak Ibu, jangan dikira orang yang jadi kemanten anyar itu mesti bahagia. Golek mungsuh kaya ela awenak kawitan nak ngoten nggih. Tapi kun wis kita itu sudah berjalan entah berapa tahun, punya anak 2, 3, wis enake mung sak kelenteng, remeke sak rendeng. Lah niki lho Pak, kalau jiwa anak-anak kita itu tidak siap menghadapi kondisi yang gak enak, lah ini khawatir saya akan jadi anak yang stres hatinya. Supaya tidak seperti itu, didiklah dengan tauhid, sehingga beliau ketika menghadapi kondisi apapun itu hatinya, wa may yatawakkal 'alallah fahuwa hasbuhu. Udah, urusan rezeki ono sing ngatur, urusan apapun sudah ada yang ngatur. Yang penting tugas kita sebagai manusia itu bagaimana caranya hati itu sebisa mungkin selalu ingat datang Gusti Allah. Pun Bapak Ibu hadirin, iku sebagai muqaddimah mawon menjelang hari santri, kita masuk dalam masalah perjuangan. Apa sih hakikati perjuangan itu yang bagaimana? Mohon maaf kalau nanti saya lebih fokus membahas perjuangan rohaniyah sampean dalam rangka keluar dari perbudakan hawa nafsu. Monggo dibuka kitabnya. Niki wau kitab kula kintun dadi umi kula kengken screenshot, kengken ngirim teng kula. Qala musannifu rahimahullah, faslun utawi iki iku an-nidhalu, fasal kang nerangake tentang perjuangan. Wa yaumut tilmidi au wa ayyamut talamid, terserah sampean damel faedah napa niku. Dan hari santri atau piro-piro dinani piro-piro santri. Wa kana lan ono opo al mujahidu, wong sing berjuang. Niki berarti rohaniyah lho Pak, berjuang untuk keluar dari perbudakan hawa nafsu. Niki disebut pejuang, mujahid. Kalau kita perang secara fisik berarti syariat. Kalau kita perang rohaniyah berarti hakikat. Kita akan membahas merangi nafsu. Sifate mujahidun al muslimuna kang podo pasrah kabeh. Wis pasrah. Menang karepmu, gak menang karepmu. Ngoten lho. Jadi mboten mundur. Jenengan ketika suluk, ya suluk, wajahidu fisabilihi, untuk menuju wusul sebetulnya sederhana. Untuk mudah itu sebetulnya sederhana. Di mana bidayah jenengan, apabila bidayah sampean awal suluk iku benar, maka nihayahnya, natijahnya, akhirnya itu mesti benar. Bidayah yang benar itu bagaimana toh? Wa aslimulahu,
niki lho. Jenengan pasrahkan seluruhnya apapun yang akan terjadi ketika saat jenengan iki suluk. Artinya apa? Lepas. Wong jenenge pasrah iku gak oleh melok ngatur-ngatur. Wong barang wis dipasrahke kok. Pasrahke nang Allah. Jenengan sudah tidak lagi orang yang sudah pasrah dengan benar loh Pak. Bidayahnya itu benar. Jenengan iki gak ngaku kalau isok. Kalau bisa kita itu kholwat, bisa suluk, bisa dzikir. Pengakuan yang seperti itu sampai lepas, ini namanya pasrah. Ingat, al-a'malu suwarun imatun wa arwahuha wujudu siri ikhlas fiha. Niki ning hikam lo ya. Semua amal itu kalau tidak diberi roh amal, iku laksana seperti patung yang tidak bermanfaat. Lah rohnya amal itu bagaimana? Termasuk suluk niki amal. Termasuk jenengan kali kula mendekat dan bertemu Allah niki amal. Kedah sampean kei roh amal adalah wa arwahuha, utawi piro-piro roy amal iku wujudu siril ikhlas fiha ing dalam amal, yaiku wujud rahasiane ikhlas. Pundi wujud rahasiane ikhlas? Terkipe dari tawakal. Jenengan wis gak rumangsa isok lapo-lapo. Jenengan kali kula ning dodo iki ngelepas rasa rumangsa awak dhewe sing nglakoni iku dilepas. Asline kan ngoten menungso. La haula wala quwata illa billah. Jelas sudah. Sederhana nih. Saya bisa hadir di tengah-tengah majelis ini sebab digerakno Allah. Kalau Allah tidak nggerakno saya, memperjalankan saya, nggak akan mungkin kelason itu bisa di tengah-tengah jenengan, nggak mungkin. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil haram. Kanjeng Nabi olehnya bisa berjalan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, minal Aqsa ila Sidratul Muntaha. Sinten sing lakokno? Berarti Kanjeng Nabi pun ora bisa melaku nek ora dilakokne Gusti Allah. Al-Isra ayat 1. Niku tingkatane Kanjeng Nabi, Pak. Tingkatan kita apalagi? Lu ngene lu ora sadar. Karena memang kita itu belum mau menerima tentang ajaran Rasulullah di jalur tauhid, yang mboten sadar. Sehingga waktu sholat sampai kali kulo opo ati kelingan perkara liya karena nggak sadar kalau yang menggerakkan kita semua adalah Allah. Coba kalau hati sudah ada kesadaran di situ, berdiri sampean karena siapa, rukuk sampean, sujud sampean, terus bisa membaca arkanus sholah iki siapa. Nek hati itu marjek kembalinya kepada Allah. Inilah cara sholat itu nggal didik akannya terbenahi dengan bagus. Shallu ala Nabi Muhammad. Pasrah nang Allah hukumnya wajib bagi si salik jikalau si salik betul-betul menginginkan kewusulan pada Allah. Wa kana al mujahiduna al muslimuna fi dzalika zaman. Ing dalam zaman sing dhisik niku Pak ya. Niki nek cara bahasa syariat, yes sampean kali kula tinggal memperingati mawon, menikmati kemerdekaan, ora melok berjuang. Bapak mbah buyut sampean kali kula iku sing berjuang. Kita itu pelaku menikmati. Makanya kalau Pak Kades itu memberikan perintah pas hari 17 Agustus, biasa niku kalau di Mojokerto itu tidak menunggu tanggal 17 Pak, biasa masuk
bulan Agustus semua desa wis berlomba-lomba memasang bendera sana itu. Bendera merah putih niku lho Pak. Ngundang bendera merah sing gambar tengkorak mboten. Bahkan ada yang nggawe momen lomba di desa itu tentang penghiasan lampu, mau macem-macem. Bapak Kades niku wis inovasinya banyak sekali. Nggih. Nah, itu kita memperingati. Kita tidak ikut berjuang tapi tahankan. Bentuk kita mempertahankan anak didik kita, generasi kita kenalkan dunia pondok, kita kenalkan dunia agama, kita kenalkan ilmu umum dan lain sebagainya. Itu bentuk untuk mempertahankan kemerdekaan. Mohon maaf loh ya, ada Pak yang tidak melakukan mempertahankan, bahkan ngerusak. Contoh, jangan heran, saya kira tidak di Mojokerto tok, banyak oknum-oknum tah siapa itu sebagai pengedar sabu, pengedar ekstasi, itu perusak malahan. Niku mboten mempertahankan kemerdekaan, bahkan ngerusak generasi. Makanya negara Indonesia itu memberikan undang-undang tentang masalah itu. Dikasih undang-undang pun belum jerah, apalagi gak dikasih undang-undang. Hati-hati, generasi kita jauhkan dari narkoba, jauhkan, karena itu merusak masa depan anak-anak kita Pak. Apa maksudnya para mujahid? Jenengan kali kula memerangi hawa nafsu. Yukhatiruna wakana iku yukhatiruna, mempertahankan atau nahanaki bihayati amrozihim, kelawan jiwa dan raga, yang tujuannya adalah liut rihu krono arai ngusir sopo-sopo mujahid, ngusir al mustamirina ing piro-piro penjajai ati, mimbaladil Indonesia, saking negara Indonesia. Kalau bahasa syariat nggih penjajah. Indonesia berarti hati, baladil kolbi, jagati hati sampean. Nafsu itu ada di dalam hati kita yang selalu membisikkan bagaimana caranya hati itu tidak ada rasa rindu bahkan cinta kepada Allah. Dengan cara apa Pak? Wa yastahibbunal hayatad dunya. Tingali surat Ibrahim ayat 3. Nafsu itu membikin bagaimana hati manusia itu mencintai terhadap kehidupan, kenikmatan dunia. Sebab kalau siapapun hati kalau sudah jatuhnya terhadapnya alal akhirah, ngalahake ing ngatasi alam akhirat. Iku pasti Pak. Jenengan kali kula pasti tidak akan mau memikirkan alam akhirat dalam diri kita, alias hati tidak ada rasa rindu atau cinta ingin mendekat dan bertemu Allah, apalagi jauh dari ilmu agama. Mohon maaf ya, lah wong sing ngerti ilmu agama kadang-kadang gak ono kok, apalagi sing gak ngerti. Allah ya karim, ngapunten Kang Kanda. Malah kadang-kadang kebalik, sing ngerti ilmu agama malah gak gelem. Wonten tah ngoten, wonten di Mojokerto, nek Blitar ya mboten, mungkin nggih mboten beda.
Wis umum ngoten, Pak. Tujuan kita untuk memerangi nafsu di dalam diri adalah untuk mengusir penjajah hati, negara hati. Bimasakotin adimatin ngunuman ditempuh kelawan susah payah. Jenengan Solo khalwat iku perang Pak pun perang. Wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la amaratum bisu. Ingat, nafsu itu Pak selalu ngajak hati, bisiki hati supaya melalaikan Allah. Itu berbuatan jahat. Lalai sing bagaimana toh? Contoh kula mawon. Nafsu iku ndorong ning ati kula supaya ngaji iki ning dada kula, rasa sing muncul iku kula sing ngaji, ngoten lho. Nafsu iku ngoten teng ati kula. Sehingga hati saya tidak ada kesadaran kalau ini sumbernya dari Allah. Oh, niki tiap saat dan waktu. Jenengan sholat, nafsu itu meksa ning ati sampean dalam hati kita untuk mengakoni kalau kita yang bisa melakukan sumbere, kuat ngelakoni kita. Saged ditampi nggih? Lah itu kita perangi. Apa sih nafsu iki, Pak? Nek Gusti Allah dawuh dalam surat Al-Baqarah 208, innahu lakum aduwwum mubin. Sak temene nafsu lakum kedue sira kabeh iku aduwun mungsuh mubinun sing nyata nafsu. Nun vaksin artinya diri, aku, ingsun, ingsun makhluk iki lho nafsu. Jadi kula ngaji ngeten iki terus ning dada kula ngakoni ana rasa iman yen saya klason iki sing iso ngaji berarti nafsu. Ingsun toh artinya diri. Mestinya ya apa? Mestinya saya harus sadar ngrasakake kehadiran wujuding Allah, yaitu wahwa wujudullah adalah al-hayat, sebagai sumber dari segala apapun. Mestinya ngoten. Lah berhubung saya akoni perilaku iki sumbernya dari saya, ya itu lho Pak, nafsu, nafsu sing nyata ya iki. Nek wujud dohir ya kelason niki, wujud batine sifat kula niki. Wis sampean kepingin roh wujud batine sak lebete kacang apa? Gampang. Biji kacang, biji lho ya. Sampeyan tontok urip ning kene ben saged to. Kita hanya bisa melihat dengan mata dohir wujude biji kacang. Anda ingin tahu nyatane wujude, sak jerone wujude kacang itu ada sesuatu yang halus, pendemen nang lemah, tanduren. Engko lak muncul ngeten, Pak. Pohonnya. Lho pohonnya itu aslinya wujud nyata nih urip sak lebete biji kat. Muaranya paham nggih sampean nggih? Nek paham wis gak tak terusno. Oke. Lah wis paham ya? Lah nyapa tak teruske? Sak temene nyawang wujude Allah iku gampang. Di dunia kita hanya bisa melihat dengan ainul basirah, rupa apa? Rasa mang. Rasulullah dawuh, antak budallaha ka'annaka lahu tarah. Ketika kau beribadah, hatimu iki seakan-akan bisa melihat wujudnya Allah. Fa illam takun tarah, apabila kau tidak bisa melihat wujudnya Allah, ya yarahu, awakmu kudu ngrasa yen awakmu selalu disawang Gusti. Bentuke sampean ning dodo ana
Ono satu pangrasa yen aku gerak sebab digerakni Gusti. Loh, niku minimal. Berarti hanya dengan ainul basirah. Jenengan pengen bisa nyawang wujud Allah kanthi sempurna, mlebu ning alam akhirat. Dereng wantun. Dereng wantun. Lah nek dereng wantun, terus dos pundi Kanjeng Nabi ngkei dawuh sing ngeten nika? Limang kana yar jullaha. Quran lho niki. Niki teladan Kanjeng Nabi yang harus kita ikuti. Liman terhadap orang kana kang duweni kang ono sapa man iku yarju, duweni apa? Duweni keinginan Allah untuk mendekat dan ketemu Allah ning di wal yaumal akhir. Loh, jenengan pun wedi si ajre mboten balik pun saiki kula tanglet penak nek ngaji ngeten iki penak ana sing nyauti ngeten. Ibu jenengan duweni keyakinan enggak Allah dawuh ngeten, idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ah wa la yastaqdimun. Yen kematian iku apabila datang gak esok diundur, apabila belum datang mboten saged dijokno. Kematian itu mesti mboten? Oke, Allah sudah menetapkan jikalau ketetapaku iku sudah datang tidak akan pernah bisa dindurkan. Apabila itu belum datang dijokne yo ra iso. Terus dari sisi mana, alasan mana kita takut? Ngapunten Bu, kula maklumi memangi sebab menungso iku duweni sifat wedi. Lah ngoten nggih. Tapi aku tahu kula tangklet sampai kapan kita takut. Umur kita itu berapa tahun sudah? Terus sisa umur kita tinggal berapa? Kita nggak tahu, Pak. Nggak tahu. Khawatir kula mlebu dawuh sing wonten surat Al-Isra 72, sing sapa wonge tatkalane donya isih wuta ora iso ketemu Gusti Allah kok ya ketututan mati. Mati secara jasmani niki lho ya. Mongko ning akhirat ya melu wuta. Wis sampean ngen dhewe. Ayo dingen dhewe-dhewe. Bapak Ibu, apa modalnya kita ketika saat memerangi nafsu yang nyata itu? Mujahid ini Pak, orang yang zuhud, orang yang berjalan di atas jalan Allah, wajib dibawahi kunci untuk bisa membuka alam akhirat. Sing tujuannya ketemu Gusti Allah. Idfin, bahasa Hikam pasal 11, wujudaka fi ardil khumul, pendemen kewujudanmu he makhluk fi ardil khumul, ing dalem bumi kesunyian. Berarti bumi kefanaan, kesunyiannya. Lah kuncinya itu Bapak Ibu, kuncinya lewat surat Al-Ahzab ayat 21 terus habis wal yaumal akhira terus wa dzakarallaha katsiron. Dzikir iku saukeh-ukeh. Iku Pak kunci nih. Lah kunci untuk membuka, sebagai kunci untuk memfanakan keakuan diri, mohon maaf,
iku lewat dzikir sirul asrar. Kuncinya di situ. Nah, untuk melatih supaya kita nanti akan siap menjalankan sirul asrar, kita latih dulu dzikir sir atau dzikir yang diucap di dalam hati supaya menumbuhkan satu keinginan, rasa rindu ingin jumpa datang Gusti Allah. Niku cara tahap-tahapanipun. Alhamdulillah utawi sekabeh puji kulillahi mung kagungane Allah radhiya wis ngeridani sapa Allah Gusti Allah anhum saking mujahid wal fauzal kamilah wal fauza lan mendapatkan satu kebahagiaan atau kemenangan al kamilah kang sempurna. Maksud daripada makalah di atas ini Pak terkait mengusir penjajah negara Indonesia. Wahada yushiru mengandung satu isyarah minhu saking hada opo an aqdoma ing yento luwih abot luwih gede akda ina piro-piro mungsuh kita. Ndi musuh kita iku hiya utawi akda iku sahawanuna yaiku sahawatuna sahwat nafsu kita. Berarti mungsuh sing paling bahaya, mungsuh sing paling besar adalah hawa nafsu. Ngilangi keakuan diri hamba itu berat Pak. Nanti kalau jenengan sudah kehilangan keakuan diri sebagai makhluk, secara otomatis ning ati sampen iku Allah sadarkan rasa sing muncul niku adalah aku ni Allah. Segala sumber apapun datangnya itu dari Allah. Nantinya di situ otomatis niku. Wa may yakfur bitaghut wa yu'min billah. Barang siapa yang meninggalkan akune diri makhluk wa yu'min billah, maka imannya sudah menjadi iman yang ihsan, artinya bertemu Allah. Alati sifate opo sifate syahwat kang yajibu kang wajib opo anut likoha ing yento ngusir sopo kita ha ing syahwat mimbalati kulubina saking negarane piro-piro ati kita dengan cara pitorikil uzlati kelawan carane uzlah. Sampai pingin ngusir penjajah ati ya kudu uzlah, bertapa, meditasi lan sak pituruti. Tarkibe apa? Uzlah, zuhud atau khalwat atau meditasi. Tarkibnya adalah yakfur bitauhid, membersihkan seluruh isi makhluk sing ono ning dodo sing ngaku-ngaku mang. Selepas itu menetapkan sedaya adalah Allah. Itu fungsinya daripada khalwat atau uzlah. Qala dawu sapa Allah Gusti Allah fi suratil maidati al ayata al khamisata wasalasin ayat 35 surat Maidah. Niku Pak saged dibuka. Lah pun ngagem kitab itu Bu sampean. Ya wis. Surat Al-Maidah ayat 35. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wabtaghu, niki sing urgen mawon sing penting. Wabtaghu, raihlah kamu sekalian. Ilaihi, ya iki sing penting. Aili takarrubi minhu waliqaihi,
Ilaihi itu untuk mendekat dan bertemu Allah. Carilah kamu sekalian sesuatu yang untuk supaya hati sampean kali kula mendekat dan bertemu Allah. Niki uzlah kan di situ maksudnya. Apa sesuatu itu? Al wasilata ing wasilah. Wasilah itu bisa diartikan jalan, bisa diartikan ondo, bisa diartikan tali, terserah jenengan. Sing jelas sebagai pijakan awal jenengan ini bisa untuk sampai ke loteng, berarti harus butuh tangga atau tali lah Pak, buat menek. Iku wasilah namanya. Ini bab masalah wasilah nek miturut kacamata torikoh Pak, ngapunten nggih kata nggih makhluk. Artinya kita harus mengikuti sanad-sanad yang tidak putus. Makanya disebut torikotul mu'tabaroh. Itu karena sanadnya tidak putus sampai kanjeng Nabi. Monggo, terserah. Sehingga jenengan sebelum solo itu diwajibkan untuk berfatihah yang katanya menyambung wasilah mulai si A sampai Z, bin iki bin itu sampai kanjeng Nabi. Bahasa konco-konco sanati kudu mutasil, gak boleh munfasil. Mutasil itu sambung terus, ngoten lho Pak. Memang betul namanya tali nek pedet ya gak iso. Padha mbek mik niki lho Pak ya, mik niki lho. Nek putus lah gak iso muni. Tenang ae, kula biyen nggih mantan sound system kula. Kalau malah operator Mojokerto niku juara 2 waktu tahun 95 kalau nggak salah, ada kontes orkes kulong operator. Jadi juri memberikan saya itu juara 2 nanten. Operator itu harus peka Pak, suara iki kurang bass apa treble, middle dan lain sebagainya. Sebab semua orang itu nggak sama suaranya. Kadang-kadang gede wonge suaranya cilik. Lah otomatis langsung peka operator itu ngedekno basi. Lah ngoten ta. Kadang-kadang wonge cilik suaranya gede. Lah mboten mesti. Pun wasilah miturut Al-Quran di sini. Apa yang dimaksud wasilah tali ini? Miturut hakikat beda dengan syariat. Kalau syariat wasilah itu berarti sanad-sanad yang mutasil sampai kanjeng Nabi. Niki wasilah. Pertanyaan saya, dulur-dulur saya yang sudah berwasilah di dalam torikoh masing-masing yang katanya muktabaroh ilan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sudahkah ketika panjenengan solo itu wusul? Itu jenengan piyambak sing bisa jawab. Sederhana tondone wong wusul iku, atine iku mung gendeng nang Gusti Allah. Gendeng nang Gusti Allah. La yarawna li anfusihim syai'an. Dia tidak akan pernah dalam hati ini Pak Bu ono gambar iman makhluk. Sapa sing ngaji mang nok nggone desa napa Bacem,
Sumpah lho, mataku nontok klason. Klason iku nek umpama difasihno klakson. Klakson iku nek di bahasa Inggrisno Mr. Bell. Bell motor niku lho. Bell. Tapi jenengan gak sadar sapa sing gerakno kula. Sehingga menungso iku dikelompokno menjadi dua kelompok, mayoritas nyawang makhluke, minoritas bisa nyawang Allah. Umpama Gusti Allah mboten gerakno kula ngomong, apa saged ngomong dewi kula? Mboten saged. Lho, miturut hakikat ndi wasilah sing dadekno ati sampean iku saged klik menyang Allah. Lho ngoten lho Pak. Hakikat itu tidak bicara makhluk, wasilah itu. Ini ngene toriko, wis itu proses kita Pak, memang harus menyebut ini bin ini sampai baginda Rasul. Cuman kalau boleh saya diizinkan untuk memberikan satu komentar, mboten saged Pak ruhaniyah kita wusul nang Allah karena kita belum tahu hakikate wasilah. Kalau syariat wasilah memang betul, sikai itu para wali, para macam-macam. Tapi hakikat wasilah itu mana? Padahal ayatnya itu adalah wabtahu ilaihi. Kita itu tidak boleh bertemu siapa-siapa ilaihi. Iki dhamire iki nang Allah Pak, bukan nang makhluk loh ya. Berarti kita harus bicara tentang hakikate asli nih wasilah itu yang mana. Ayo diteruske. Ngecek sini Al-Qur'anul Qadim sampean. Niki lho rada setengah nekat Pak kula nglebokno Al-Qur'anul Qadim dalam kalimah niki. Ngeten. Al-wasilata wahiya adz-dzikratu dzikir. Niki tasik kula sembunyiake lho ya. Hadi mboten kula tulis termasuk sing dimaksud dzikir yang bagaimana, mboten kula tulis. Berarti niki tasik kula sirekake. Nek sampean pengin tahu, sampean mlebu nang ngene surat Al-Ahzab ayat 41 baru ketemu. Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikron. Lah niki. Wahai orang-orang yang beriman, ingatlah kepada Allah dzikron, dengan dzikir yang sebenar-benarnya dzikir, katsiron tur kang akeh. Dzikron niki sampean kalau ingin tahu sejati nih eling iku yang bagaimana. Mungkin sampean melebu datang hikam ketemu, ternyata di situ disebutkan bila suwarin wa ismin wa kalamin wa lafdin. Sing disebut dzikron di sini adalah yang sudah tidak menyebut nama atau sifat atau kalam dan lain sebagainya. Terus disebut apa? Pun niki keterangan menungso nggih, jerone jasad iki wonten ruh, sak jerone ruh iku wonten rasa, sak jerone rasa ana cahaya, sak jerone cahaya iku ana urip. Wis tak basa Quran no. Gusti Allah nyiptakno menungso sempurna, siji jasmani, loro rohani.
jasmani kita nanti kalau mati kemana Pak Bu? Tanah nggih. Rohani kita wa inna ilaihi rajiun. Menungso gak gelem mempelajari niki lho Pak. Sing dipelajari ku ilmu badan tok si kebanyakan. Mboten melajari ilmu roh. Tenan ta roh iku ono ta? Cobi jenengan sari. Terus jenengan mimpi. Apa-apa meripat dohir merem ketok apa-apa. Kurang cukup aku bukti membuktikan bahwasanya di dalam diri kita ada ruh. Nek menungso ana menungso sing gak percaya ya wis wallahu alam. Wallahu alam. Kau ajak kemana ruh itu? Tergantung. Dadi budai Allah apa dadi budai hawa nafsu. Makanya mengapa Allah memasang menyiapkan surga dan neraka itu di situ. Kita harus tahu man arafa nafsah, ini maksudnya ruh, bagaimana kondisi ruh kita itu Pak. Apakah tidak baik-baik saja atau gimana? Semua kita jawab diri kita masing-masing. Satu hal yang perlu kita ingat, jangan sibuk metani atini wong. Sibukkanlah metani atini sendiri. Ini bahasa yang beliau Syekh Ibnu Athaillah titipkan terhadap kita supaya kita itu mengutamakan evaluasi diri demi kebaikan rohaniah kita Bapak Ibu. Zikir yang dimaksud dikron kathiron di situ adalah niki lah Pak, zikir yang membangunkan rasa niki ning ati sampean muncul itu bagaimana? Niki soal iki nur, iki Allah. Bagaimana hati jenengan iku muncul rasa sing bener. Rasa iku mboten saged gak bener asline. Berhubung di situ alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, akhirnya rasa iku boleh tidak semestinya. Nyun sewu, jenengan ngunjuk kopi rasane napa? Pahit toh? Jenengan ngunjuk gendis raose legi. Rasa ning dodo sampean niku asline mboten saged Pak. Keliru mboten saged. Sebab rasa itu tidak pernah bohong. Oleh legi dadi pahit, pahit dadi legi, gule rasa pahit, mergae kita sakit. Sakit Pak. Ati nek sakit Pak. Fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada. Nyun sewu, penyakitnya wis kronis Pak. Kita itu rasa nggak akan pernah muncul, yang benar nggak akan muncul. Makanya Syekh Ibnu Athaillah membahas tentang bab masalah dzikir sejati ini iku ono telu. Harus berzikir sirul asrar, ada 3 adalah su'aul basiroh wa ainul basiroh wa hakul basiroh. Artinya Anda harus belajar ati iku ngrasakake wujud tekane Allah. Pundi wujudi Allah? Fi kulli mukawwanat khafiyun hayyun wa huwa wujudullah.
iku ing dalem saben-saben makhluk jenengan kali kula khafiyun utawi ono sesuatu sing samar. Ai hayyun tegese urip, wa huwa wujudullah, itu wujude Allah. Loh, gak gampang lho Pak. Ati ngedukno iman rasa sing bener kalau urip iku wujude Allah. Bukan urip sifat lu ya. Nek ditulis hayat itu memang sifat. Sing disifati iku wujud. Makanya Gusti Allah dawuh di dalam hadits qudsi, jangan kau menyembah namaku, sifatku, datku, tapi sembahan aku. Lha iki lho maksudnya. Aku iku sing pundi sih aku iki? Nek dipikir nih belajar ilmu tauhid iku ilmu gendeng nih. Nggih nek dipikir-pikir iku gak tambah pinter malah tambah goblok, ngoten. Wis bener Pak, menungsone jenengan akhirnya menetapkan hakikat sifat menungso itu la haula wala quwwata, ya goblok, ya lawani goblok berarti sifatnya Allah alim, begitu. Memang benar. Udah sampean gak usah kepikiran ngeluh-ngeluh, gak usah. Sing penting tolong. Maksud sejatine dzikir sing di situ adalah kesadaran yang ada di dalam hati jenengan bahwasanya segala apa yang muncul dan timbul seluruh makhluk iku sumbere sangka Gusti Allah. Nek ngomong wujude Allah ning Quran sampun dawuh laisa lahu kamislihi syai'un. Tidak akan pernah bisa kau serupakan dengan sesuatu apapun. Huwal awwal wal akhir wal dhahiru wal batin. Walaupun sudah nyata Allah itu di awal dan di akhir, di dhahir lan di batin, jenengan iki tugas sampean kantun ngraosake tok. Lho ngoten lho. Gak gampang lho Pak. Gak gampang. Halo. Ngomong gampang. Tapi aku yakin Allah akan memberikan kemudahan terhadap jenengan manakala seiring berjalannya waktu jenengan terus menerus berzikir. Makanya Qur'ane wa dzakarullaha katsiran. Terusno dzikir terusno. Walaupun awakmu durung iso wusul, terusno. Bapak Ibu hadirin rahimakumullah. Kalau namanya su'aul rosok iki mang sudah mendarah mendaging, mesti sampean ku akan ditarik roh sampean iku oleh Allah ning alam fana. Iku semesti Pak. Ketika sudah berjalan su'aul basiro rosok iki, mongkon jenengan iki disebut sebagai golongan orang yang di dalam alam muraqabah. Alam di mana jenengan ati sampean iku Allah sudah terasa dekat. Sudah dekat. Kamu lo dekat benar. Bukan dia di sana. Sudah kamu. Lah, ini kalau sudah dianggap cukup oleh Allah, mesti sampean akan ditarik Allah ning makom berikutnya, yaitu makom fana. Setelah fana, makomlah makrifat. Apa makom fana? Makom di mana di dalam hati sampean itu, meripat hati sampean itu tidak ada wujud saliyane Allah. Miturut pendelengan meripating hati, mboten meripat jasad, meripat hati. Sami kalian jenengan wau ningali biji kacang. Kok saged ning ati sampean iku mau kok yakin nek jero biji kacang itu ada sesuatu yang halus yang tidak bisa dilihat oleh mata dohir. Kok saged? Ikut dengan sendirinya keyakinan itu yang benar itu disebut ihsan akan muncul. Lebih mantap lagi tatkala biji kacang itu sampai tanam dalam waktu yang sudah Allah tentukan mesti cukul. Nanti kalau sudah cukul dan tumbuhlah namanya nyatani pohonnya kacang, nyun sewu Pak, biji kacang sing sampean tandur lah wis gak ono.
fana sudah. Fana artinya jenengan roh jiwa ini kalau sudah ditarik Allah di dalam alam fana, sampai ati keluwis ka ono wujud sakliyane Allah, yaiku lho Pak hakul basirah, yaitu sing disebut alam makrifat. Sing ono cuman aku Allah. Sing berkata itu siapa? Ya Allah itu, bukan kita, wong kita sudah nggak ada, makhluk sudah fana. Ingat, kita itu asalnya tidak ada, adanya diadakan oleh yang ada. Oke, selama kita masih merasa kita ada sebab diadakan oleh yang ada, selama itu tidak akan pernah tahu siapa wujudnya yang ada sebenarnya, karena terhalang oleh wujud kita. Supaya jenengan ingin mengetahui sebetulnya siapa yang wujud yang sejatinya, kembalilah kita ketiadaan kita. Udah, kalau sudah ketiadaan baru nyata yang ada. Itu tadi kholwat uzlah, jalannya ada di situ. Lah uzlah niku ada macam dua. Kene sampai uzlah iku meninggalkan jasmani, rohani iki garwa anak mlebu kamar, tapi yo pamito mlebu wis gak pamit nggo tampar. Aduh, akhirnya nopo ibu niki sore kok gak maem Pak, ya apa iki manggo tampar, nangis nyeluk Pak RT, didodok di dalam kamar sampai boleh berdiri dengan keadaan duduk apapun, berbaring boleh. Dalile pundi? Wonten surat Ali Imran ayat 191. Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim. Boleh. Gak harus duduk sila. Ya. Terus tahiyat awal atau di antara dua sujud mboten. Wis penak sampean kaya apa, berbaring monggo. Kadosin jenengan sing umur-umur 50 munggah swidak niku Pak, lho nggone kana sendenane ngeten. Bon, jujur mawon kita itu sudah rapuh Pak, udah rapuh jasmani. Nek kemarin itu saya ngundang dokter ya, ngundang ahli dari Kanada Pak. Kemarin itu saya lihat santri-santri awak dewi tuwek-tuwek Bu, tolong diberikan dijiprati ngelmu. Ternyata di dalam tubuh kita itu ada 3 hal: protein, karbohidrat, lemak. Kita itu jarang protein Pak, karbohidrat sing akeh. Niki gumpal-gumpal karbohidrat niku nggih ngapunten, beras dulu dengan sekarang beda, buah dulu dengan buah sekarang beda. Kalau beras dulu Pak, nggih nyun sewu, kalau seiling sekitar tahun 75 niku, abah niku nenggolok glangsing, isine napa niku? Ternyata tletong. Tletongi sapi, tletongi wedhus, wis dadi lemah niku lho didamel pupuk. Tapi nggih ngoten, parine 6 wulan lagi tuwek. Nek sakniki kan 3 sasi gitu. Lah, raose dulu niku punel Pak. Sekule niku lho punel nek didahar. Dulu lho ya dulu. Niki protein nabati bisa. Kalau sekarang sudah terkontaminasi dengan bahan kimia, protein nabati hilang, kari karbohidrat. Wis sarane dik wingi niku ngoten. Kalau nasi tidak bisa zaman sekarang, nggak bisa sampean tinggal, dikurangilah minimal. Protein nabati kita mencari susah, yes protein hewani, wedhus, sapi. Sing kathah niku wong kampung pitik Pak, alami pitik niku gitu. Pundi pitik sing
dipanganani senter nek gak pitik potong. Nek pitik sampai nang kampung-kampung dicul-culno aman niku. Jadi protein hewani mesti wonten niku. Dia niku mawon. Lah kesuwen sampean ngembek aku, kesuwen ngono iku tuku ning pasar ae. Lemu-lemu ya, cokotane gamoh. Tapi nggih mpun nyalahno kalau karbon karbohidrat sampai niku menebal, akhirnya muncullah penyakit kronis, hipertensi, darah tinggi, diabetes lah kaya ngoten niku. Niki tak simpulno kalau wingi ngoten Sabtu dik wingi. Wis balik nang ngaji maneh wis kok belakrak tutuk kuno apa iki. Jikalau jenengan kalih kula niki estu sampun nata rasa. Sampeyan ngikut mawon, ngalire terus. Iki sok sampeyan lakoni kholwat secara umum, topo ninggon papan rame waktu kerja. Waktu jenengan aktivitas napa mawon saged. Sing penting niku ati sampeyan niku nyadari ngraosake kehadiran wujude Allah sing gerakno jenengan. Sehingga jenengan nanti ditakdirno Allah tidak gampang ngaku, bahkan sampean akokno Allah sedaya niku mungkin pun ngalir mawon sampai kapanpun Gusti Allah sudah berjanji, mangkana yarjulika Allah fa inna ajalallah la'at. Al-Ankabut ayat 5. Barang siapa yang hatinya hambaku ingin ketemu aku Allah, maka aku berjanji, Allah berjanji dalam waktu yang sudah aku tentukan pertemuan itu mesti terjadi. Ibaratnya corong nandur kacang, waktu niku ono ditentokno berapa hari tukul lho ngoten niki nyoto wujude urip. Ya wis ditentokno pinten Pak kacang niku nek ditandur pinten dinten Pak cukul pinten 7 hari ya 7 hari. Wis sampai ngiblat kacang apa piye? Nek antung Pak sing metu suwine kok 40 hari. Wis sampai derek putih terserah. Hati sampai mlebu kamar ojo metu 7 dina 7 bengi. Wis tapi ya pamito. Sampeyan siapno ibuke gawe blonjo iku, ojo langsung ditinggal kletak terus ibuke gak ono gawe blonjo, ojo. Nyambut gawe dilumpukno, Bu niki 7 dina tak weni 5 juta. Seneng Bu nggih? Lho. Diridani sampai mlebu kamar. Tapi ya iku ana sing model mlebu iku beto rokok rong pres. Misak kerdus. Iki lu ngalih mangan. Ya ora apa-apa. Tapi ojo duweni niat sampean bakal kelaparan. Ingat Pak nggih, wong nek wis kholwat pasrah sampean roh Ashabul Kahfi mboten dahar pirang atus tahun ngono ya gak mati. Ibu wau kok wedi mati ya lho ya apa sih. Ingat ketika saat sampean iku melaksanakan sirul asror, hati langsung sampean iki tinggalkan selalu pikiran apapun, mlebu nangone napas, di dalam napas itu ada hidup, sampean rasakno mlebu metune hidup ini. Udah, manakala jenengan iki dibuka ati sampean meripat tentang alam kasaf, ojo wedi. Ojo wedi. Saiki gak mati yo sesuk mati. Terkadang Pak sampean akan tahu roh sampean iki medal ndugi awak jasad wis jarno ae. Wis babano sampean nganut wa aslimu lahu, pasrah nang Allah. Karena yang memperjalankan jangankan kita, Rasulullah iku lho Pak, dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa sampai Sidratul Muntaha, subhana maha suci sapa Allah alladzi kang asra kang memperjalankan. Lho sing nglakokno sinten? Lha wis Kanjeng Nabi sing nglakokno Allah apa maneh sampean? Paham nggih? Gak usah wedi.
gedene kok gak balik roe, ya gak usah bingung, ya dipendem. Mosok gawe pik-pikan ning jero omah. Iku wis waktune, malah penak balik kaya ngeten iki Pak, dalam kondisi sampean iki sebagai mujahid ya, sebagai orang salik nuju nang Allah, daripada kita mati di pangkuan rondo kempling. Lah mending ngono ta ya. Ngoten. Pun Bapak Ibu, sing jelas kami tidak mengandai-andai. Kadang-kadang orang Solo secara khusus itu dibuka Allah tentang alam mukasafah. Bukalah alam jabarut, bukalah alam lahut, bukalah alam malakut. Akhirnya ketemu malaikat, ketemu surga, ketemu neraka, ketemu alam barzah, ketemu leluhur-leluhur, bahkan setan sampai jin-jini ketemu. Ora usah wedi. Wong Kanjeng Nabi waktu perjalanan Mi'raj itu juga begitu kok. Malaikat Jibril, Muhammad ojo sesuai, lanjut aja, lanjut, tugasmu belum selesai. Ngoten loh, jenengan nggih ngoten, tugasnya belum selesai. Berarti maksud daripada dzikir di sini adalah dzikir yang sudah tidak ngucap. Berarti ketemunya adalah dzikron kathiron, yaitu sirul asr. Wajahidu lan podo merangono siro, ai uzlatun tegesi uzlah, fisabilihi ing dalam dalane Allah, pudi dalane Allah, la haula wala quwata illa billah. Artine dalane Allah iku Pak, jenengan lepaso nun vaksin wau lho putih, nun vaksin keakuan diri wau lho, iku sampean lepas mengke muncul illa billah, cepet dia. Makanya barang siapa yang ingin suluknya itu lekas sampai pada Allah, tidak membutuhkan waktu lama, maka bidayahmu harus benar. Bidayah itu awal suluk pun sampai wukuf kolbi, sampai mandek, sampai rasakno wujud nyatane Allah, yaitu hidup di dalam diri sampai sing ngetokno, yang mengeluarkan dan memasukkan nafas, dan hilangkanlah rasa keakuan diri yang segala-galanya ini. Baru di situ akan muncul dengan diri sendirinya nyatane Allah. Pun cepat niku. La'allakum tuflihun, sing maksude kabeh sampean lakoni iku supaya jenengan iku masuk dalam golongan orang yang bejo, orang yang beruntung. Laisa ora ana apa sayun siji-wiji anfa akang luweh manfaati lil qalbi maring menungso, lil qalbi maling ati, illa zuhdi kejaba zuhud. Tumindak apapun ya, tidak ada yang mengalahkan zuhud. Artinya tidak ada perkara yang bermanfaat bagi hatimu kecuali kau berzuhud. Salati berzuhud, zakati berzuhud, hajine berzuhud, kerjane nggih berzuhud, sedaya berzuhud. Niki sing dimaksud alladzi kang yadkhulu, maksude zuhud alladzi kang yadkhulu kang mlebu bihi kelawan alladzi apa alqalbu ati fi midanit tadzakuri ing dalem medane dzikir wal ihsani lan mlebu ning keihsanan. Jadi sampai ditoto dikiri, diperintahkan dzikir ini untuk mlebu medan tafakur, mlebu medan dzikir dalam rangka menyempurnakan iman, akhirnya menjadi ihsan. Kalimatul uzlah fi kitabil hikam fi faslisani asaro. Kalimat uzlah di dalam kitab hikam di pasal 12 iku laisa ora ono opo al muradu maksude bil uzlati iku iktizalah, mengasingkan, iktizala nafsi mengasingkan diri,
an umurid dunya saking piro-piro perkara dunya. Artine uzlah yang dimaksud di dalam kitab Hikam pasal 12 itu bukannya jenengan iki mengasingkan diri dari pergaulan jenengan di rumah, ndak itu maksudnya. Autarkal masakili utawa ninggalake persoalan al yaumiyati kang bangsa dina-dina apa aktivitas sampean. Bukane sing dimaksud uzlah itu harus sampean tinggalno anak bojo, mboten. Secara jasmani lho Pak ya, secara jasmani. Kerjane ditinggalno, bukan itu yang dimaksud. Bala buta balik wajib apa ayastas'ira ing yen to ngrasakake apa alqalbu ati ngrasakake apa hudura wujudillahi maring hudure tekane wujude Allah al maliku sifate kang nguasai likuli syai'in maring saben-saben siji. Artinya walaupun jenengan jasate gembul anak bojo nyambut gawe, ati sampean kudu gembul Allah tok, dengan cara harus merasakan hadiri wujude Allah, ya hidup itu sebagai pelaku isim fa'il, pelaku sang penggerak. Namun ngoten dene sampean ikut uzlah sing model sesepuh para wali Gusti Allah sing zaman dulu, di saat zaman antara yono, antara wayah yono itu ngelmu, nek sekarang nggak antara buka tuh Pak, antara wayah buka badokan. Berarti dulu larang sandang larang pang, sakniki murah kabeh lho, ngoten lho. Mongko jenengan nek ikut zaman dulu kula nggih mboten nyalahno. Dulu itu nyuwun sewu ninggalno keluarga nang alas, nang guwa, nang gunung. Cara Nabi Musa aja nang gunung Turisina, cara Kanjeng Nabi nang Gua Hira zaman dulu. Lah sekarang kula nggih mboten ngelarang, tapi maksud zuhud itu adalah ruhaniyahmu itu tinggalnya selain Allah, lho ngoten lho. Bukan harus jasad itu meninggalkan selain Allah, ndak. Wong jasad ning donya. Sebab sing mlebu nang alam akhirat ini Pak, ruh sampean kali kula niki. Lah kuncinya kata Rasul wa dzakarallaha katsiran, ya zikir itu yang harus kau perbanyak. Pun man utawi sapane wong iku izdada tambah-tambah sapa man apane ilman ilmune, ya iki walam yastad huda walam yastad lan ora tambah-tambah sapa man apane hudan hidayah ila liqa ilah maring ketemu Allah, ya izdada mongko dadi tambah sapa man minallahi saking Allah apane budan adohi. Sapa sing ilmune iku wis tambah, ilmu tauhid iki lho Pak ya, ilmu tauhid iki tambah terus Gusti Allah nambah. Kok yo gak ndadekno hidayah petunjuk sampai neng ati nang Allah, gak lekas nang Allah, mongko apa izdada minallahi budan, mongko tambah adoh. Ayo, kemarin sudah saya katakan ngaji ku penting, tapi lebih penting laku. Laku iso bener kalau didasari ilmu. Ilmu itu kita dapatkan lewat taklim, belajar. Nggih kula nggih wonten batese ya Pak. Engko nek wis kula niki pensiun kan wis mboten ngaji maneh. Lah ngoten to. Ini digawe mikir ya. Kula rasa, saya kira ilmu apa yang sudah kami sampaikan itu sudah lebih dari cukup. Artinya buat modal sampean kali kula mendekat dan bertemu Allah. Ingat al ilmu bila amalin kasajarin bila samarin. Ilmu sebanyak apapun yang jenengan dapatkan, jikalau tidak sampean amalkan, artinya jenengan tidak uzlah, tidak praktek no ngamalkan, monggo ilmu iku nggak manfaat.
Iki dungane ben ilmune manfaat njale. Lah jenengan kali kula njaluk donga gak gelem praktekno ya. Untung Pak nek ketrembesan, lah ngoten kok. Untung. Tapi kebanyakan enggak. Teko kelakuan sampean kali kula dhewe ngoten iki. Estu, masyaallah. Gusti Allah dalam hal untuk mendekat dan bertemu Allah sudah dikasih sistem di dalam surah Al-Kahfi ayat 110. 2 syarat kau akan bisa ketemu aku. Wa man kana yarju liqa rabbih, pertama falyamal amalan lakonono. Lho niki lho. Di situ tidak mengatakan belajar ilmu ndak. Mengapa Allah katakan falyamal lakonono? Karena ilmunya sudah ada. Ngoten lho. Son omben kopine kok gak durung ono, gak mungkin Pak. Berhubung jenengan iku ilmunya sudah Allah taruh dalam hati jenengan, walaupun lewat YouTube sah. Monggo Allah sampean gak ketemu aku sah. Kadang-kadang lah ngeten nggih. Kuwi nek ngaji ning YouTube gak langsung nang wonge, gurumu setan. Pak nyun sewu nggih. Kula nyuwun sewu dhisik. Ilmu kabeh huwallazi arsala rasulahu bil huda. Saking Kanjeng Rasul toh. Tahu ketemu Rasulullah men. Kalau jenengan mengatakan belajar di YouTube itu adalah sama guna setan, ya sing objektif dong. Lah kita nggak pernah ketemu Kanjeng Rasul. Padahal kita melakukan syariatnya Kanjeng. Lah iku tabiin. Lah ya oke. Lah YouTube iku tabiin, Yohan. Menurut kula lo ya, nyun sewu Pak Kades, kula nderes. Asal rokok anak kula. Nyantai. Nggih nyun sewu sing gak ada kegiatan wajib ya monggo. Mumpun ngereken kula. Kula nek ngaji niku masalah mboten saged terkontrol. Kalau jang-jang sak jam menawi mboten krasa. Karena kadung asik awak di membahas tentang Allah ngoten. Pun kula lanjut. Fal ya'mal amalan sholihan, berarti wajib jenengan nglampahake. Bentuk jenengan nglampahake niku lho Pak, dikira atiku dikira dalam posisi apapun dikira. Nggih niku lakonane. Wis tah, percaya gak percaya, ilmu yang belum jenengan terima pasti Allah grojok ning kono. Estu Pak. Sebab guru sejati sampean iku duduk makhluk. Guru sejati sampean adalah Allah. Yang Allah ada di diri jenengan. Wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Allah katakan, aku iki luwih idek katimbang urat nadimu, urat lehermu. Lah nyapo aku bendawino sing layani awakmu, terus awakmu iku gak gelem delok aku, malah delok sak liyane aku. Dalam arti kata anak nom, kita itu telah meninggalkan pacar yang setia. Katut pacar sing gak setia. Apa menungso? Makhluk. Pacar kita mobil, pacar kita jabatan, pacar kita macem-macem. Iki lo bakal musno. Carilah pacar yang kekal Pak. Dan pacar itu setiap saat dan waktu melayani kita. Kita tidur, ditidurkan, kita napas, dinapaskan. Makanya Kanjeng Nabi Yunus niku mengatakan, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal. Beliau lupa Nabi ku ngakoni dolim nang Allah. Aku dolim. Bentuk ibu ndi? Beliau itu keluar dari kaum karena kaum menolak ajaran beliau. Berarti dia khianat. Ini loh dia itu, beliau itu merasa dolim. Kita Pak, oleh pacar baru lali nang Allah, ganti pacar. Sebetulnya kita dolim. Tingkat paling sederhana, saya merasa kalau saya ini merasa diri saya yang alim, maka pacarku adalah alim, saya itu dolim pada Allah.
Otomatis ujung-ujungnya saya gila dengan kehormatan dan pujaan masyarakat. Endingnya itu pasti di situ, Pak. Dan ini yang Rasulullah tidak inginkan. Shallu kama ra'aitumuni usolli. Belajarlah kau sholat seperti kau melihat bagaimana aku sholat. Bagaimana Rasulullah sholatnya. Hafitu ala sholawah wa sholatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Inni wajjahtu wajhiya. Hatinya selalu menghadap kepada wajah Allah. Urip itu carane rasakno. Urip iku sejatine wujude Allah sebagai sang pelaku, sang penggerak. Sampean kali kula waktu ngadeg rasakno anane Allah ning dirimu, rukuk yang ngono. Wis tak jamin sampean ku petang rakaat dadi 10 rakaat. Gak apa-apa, nanti terlatih akhirnya cocok. Duhur petang rakaat cocok nggo. Nek kaitan dereng cocok, mboten napa-napa. Lah sampean gak sadar ya, gak ngerti wis gak ngitung hitungan rakaat. Kadung asyik dibawa Allah di dalam samudra nih, wis lali. Makanya katakan fana tadi seperti itu, nunggu mat. Tapi nanti pasti Allah kembalikan Allah dengan normal. Akhirnya tadi imam. Gak apa-apa lah nek koyo ngene mang tadi imam, makmume bengok-bengok. Ojo tadi makmum mai ngaten. Pun dilanjut. Jadi ilmu apa yang Allah berikan terhadap kita itu tidak cukup kita itu paham saja. Pahami dengan ilmu tauhid itu namanya nur tauhid, sebagai modal cahaya dalam hati sampai untuk mendekat pada Allah. Laksanakan fal ya'mal amalan sholihan. Supaya apa? Yang kedua, wala yusyrik bi ibadati rabbi ahada. Jadi jenengan cek gak klebon sirik kofi. Pengaku-akuan itu sirik kofi, Pak. Hati biar enggak seperti itu, amalkanlah ilmu itu. Wa man lan utai saban wong iku iztada tambah-tambah sapa man minallahi saking Allah apane bu dan adoe ya fahuwa mongko utaiman iku asadu banget apane khairatan bingunge fit dunya wal akhirah. Baik bingung ning ono alam dunya, luwih-luwih alam akhirat. Mesti bingung wong kaya ngeten iki. Karena apa? Karena nggak ngerti kalau semua sing nglakokno iku Gusti mboten ngerti rasa ning dada mboten enten. Sehingga jenengan kali kula niki yang ada merasa ego kita. Yang menguasai adalah ego kita. Iki nafsu. Gini iki nafsu sing harus sampai tundukno. Ya iki nafsu sing harus sampean perangi. Ya iki nafsu sing harus sampean keluar dari belenggunya. Sampai nek boten merangi nafsu dalam diri kita sendiri, gak mungkin orang lain akan memerangi, ngikuti merangi kita. Gak mungkin, ya kita sendiri. Maka di man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Sing sapa wonge kenal menyang dirinya, faqad ngarofa, mongko teman-teman dia dikatakan kenal rabbahu ing pangerane man. Jadi gimana? Berarti urusan ruhaniah, bukan urusan jasmaniah. Kenal aku iki mukhlason, bukan. Bapak Ibu hadirin rahimakumullah, bingung sing dimaksud ning dunya iki sampean kali kula niku sing sugih ya wedi melarat. Ya, apalagi sing melarat, apa sing dipangan ya wis bingung. Sing sugih wedi melarat, apa maneh sing melarat? Ngapunten lho Pak ingkang kuwadah. Ojo dikira bahagia iku letaknya ada di dunia mewah. Ndak. Kalau nggak percaya sampean tanya wong sing sugih-sugih, apa sing diwedeni? Melarat. Wong sing bisnis sukses, apa sing diwedeni? Jatuh. Makanya gak mari-mari Pak. Quran itu samun dawuh Gusti Allah hatta zurtumul maqabir sampai mati. Fawailul lil musallin,
Nyun sewu, ayat ini kalau menurut kami khitope dateng jenengan kalih kula jikalau waktu sholat iku mboten saged khudur nang Allah. Nek basane arek cilik-cilik neraka wel. Nek basane arek sanawiyah aliyah kerusakan. Bagi orang yang sholatnya itu lalai pada Allah. Padahal Allah sudah katakan, wa aqimis sholat lidzikri, tegakkanlah sholat semata-mata untuk mengingatku. Nama sudah enggak, sifat ya enggak, dat ya enggak, tinggal wujudnya disebut anaku, aku. Artinya Pak, dikatakan ini wajah tu wajia ning dodo sampen iku sudah la yarawna li anfusihim sayan, wis gak ngaku kita, bal yusahiduna annal fa'ila wallahu ta'ala, balik ning dodo sampen iki ngakokno Allah kabeh, sumber sangka Gusti Allah. Lho niki lho sing dimaksud ini wajah tu ya. Kesimpulannya Bapak Ibu, silahkan kita berbicara tentang mujahid secara dohir, silahkan, itu hukum syariat. Tapi lebih gede jihad zuhud iku melawan nafsu. Carane khalwatlah, modali zikir. Jikalau belum ada respect dalam hati kita atau keinginan untuk mendekat dan bertemu Allah, nggak ada rasa rindu, belajarlah hati berzikir sir. Nanti setelah itu teruskan di sirul asror, barulah nanti akan sampai pada la ilaha illa ana yang kami sebut sebagai fana'ul dzikri. Bapak Ibu hadirin, mungkin ini sekedar ilmu yang sudah Allah berikan. Kita masuk pada sesi tanya jawab ya. Seperti biasanya kita ungkap apa ning dodo sampean sing gak paham, monggo menawi wonten sing tanglet kula aturi. Mungkin Pak Panitia bantu untuk ngumet nomike dan nggih mohon izin Pak Operator supaya ada mic lagi. Nah itu wis ngacung mawon sing mau bertanya biar panitia memberikan mic. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngapunten Gus, nami kula jenengan sampun semerap. Nggih wong dulur sak kendil. Ngeten. Kadang napa bingung bedaaken antawisipun takholli, takhali dan tajali. Mohon dipun jelasaken, matur suwun. Nggih, satu-satu Pak nggih. Cek mboten supi kula. Apa perbedaan maksud daripada di dalam tauhid takholli, takhali dan tajalli?
Ini di Aqaid 50 juga ada. Di kitab Bidayatul Ummah juga ada. Takhalli tahalli lan tajalli. Apa itu takhalli? Inilah Pak keadaan hati sampean kali kula dalam posisi jadi budaknya nafsu. Tondone ibadah murni atau tidak murni, iman sing ono dodo sampean kali kula kita akui kalau kita yang melakukan itu takhol. Sederhana, nafsu iku mboten ngengken sampean jasad iki maksiat tok, mboten Pak. Nafsu itu juga masuk di dalam hati kita, mendorong supaya kita sholat, ibadah murni. Tapi tidak boleh rohaniyah hati kita itu untuk ingat pada Allah, mboten angsal. Lho sholat itu dikengken sampean, didorong sholat. Makanya dalam hikam itu ada 3 golongan al-ubad, diterangkan di situ. Al-ubad itu ahli ibadah. Ono golongan ahli ibadah itu sing tujuane ning jero dodo iki supaya disawang wong, akhirnya dikei jempol wong. Oh klason ahli ibadah. Nek bengi ngaji awan kerja, nggih mohon izin Pak Kades, kula nggih kades teng mriko sampun 2 periode, tapi sampai detik iki mboten adik bondo Pak Kades, nggih warga sing milih ngoten. Kula wis ra gelem sik dikengken mawon, nggih ngintir mawon. Ngapunten Kang Kadah. Berarti kula niku wau ketemu dulur kula ngian padha kadesi ngoten lho. Pun ibadah kita itu ada macam 2. Ibadah sing disebut ibadah murni lan tidak murni, mahdoh dan ghairu mahdoh. Sing murni sholat, zakat, puasa, haji, maca Quran, sedekah, ngaji, murni. Yang tidak murni kita kerja, kita beol dan lain sebagainya, semuanya itu tidak murni. Nah, nafsu itu melarang ketika jenengan iki menduduki 2 ibadah iki, ati eling nang Allah, sadar kalau semuanya sumber dari Allah, dilarang oleh nafsu. Dilarang, nggak boleh. Sehingga ojo heran Pak, waktu kita sholat ibadah murni iku kelingan sakliyane Allah, ampun heran, karena kita posisinya masih jadi budaknya hawa nafsu. Ibadah ahli ibadah sing nomor loro wis ora krana menungso, tapi sik krana pewehi Gusti Allah, janjine Allah. Idek surga atau neraka. Padahal surga dan neraka atau pahala itu makhluk. Saya katakan makhluk, yang menciptakan adalah Allah. Lo tujuan kita sholat mosok sing nyembah makhluk, mesti ini nyembah sing nyiptakno makhluk. Oleh karena kita belum mengerti jalannya, nggih mohon maaf, akhirnya kita nggih wis pokoke guru ben ngomong ngongkon sholat ya sholat lah ngaten nggih. Sementara ilmu tentang risalah Rasulullah, khusus tentang tauhid, ini terasa berabad-abad disembunyikan, sehingga kita sebagai masyarakat tabu dan tidak mengerti. Gelo Pak, tahun 94 niku langsung takok nang Abah,
Kula kan di BA tahun 94. Kula pas kelas 4 ibtidak desa biyen. Ngeten. Bah, napa sih ngilmu sing jero iki sirik kok gak disampeno? Le, dadekno fitnah. Jawabane ngoten. Fitnah. Kok gak sinkron. Ya abahmu ditaboki wong. Oh ngoten ta. Niki antara wong tua sampai anak, apalagi orang lain, jelas sembunyikan. Karena pada saat itu Bapak Ibu, karena belum zamannya, belum waktunya kebuka kan dek wingi 2014 besok kalau lihat di dalam Al-Quran itu 20 ketemu surat Toha lah, 14 iku ayat. Ternyata tak buka ayat di surat At-Toha 14, innani anallah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis sholah li dzikri. Oh, iki tauhid wis puncak iki, wis waktune disampekno. Padahal Pak kula nyampekno niki mulai tahun 2000 kula nggih pun digandengno wong, nggih pun diusir saking kampung. Ajaran iki diatakan ajaran sesat. Padahal kula nyampekno itu 5 tahun 2000 sampai 2005 ini ruangan khusus oleh melawat di tengah masyarakat itu 2007 karena saya nekat untuk keluar umum. Wis kampiung. Akhirnya jatuhnya mohon izin Pak Kades 2010 kami di penjara selama 3 tahun. Kiai nek gak mlebu penjara kurang sempurna. Boleh jarine nek cerita, nek nanti kan ngalami dhewe toh. Ngalami sendiri jadi ya tahu. Bapak Ibu hadirin rahimakumullah. Dadi nafsu iku jangan dikira hanya mendorong hati sampean untuk jasad melakukan perkara maksiat tok. Ndak. Juga taat, tapi melarang hati eling nang Gusti. Akhirnya awak dewi kongkon ngaku-ngaku. Undang-undangin nafsu ngoten. Inna nafsa la amaratum bisu. Sesungguhnya nafsu itu mengajak nang jalan kejelekan, yaitu tadi melalaikan Allah. Pun apa itu taholli? Lah ini proses sampean itu perang untuk keluar supaya tidak jadi budak nafsu, biar jadi budak Allah. Tahalli adalah proses jenengan ini membersihkan keakuan diri atau sering disebut tazkiyatun nafsi, tazkiyatan nafsi, bebersih diri. Ya niku kholwat wau, bebersih di nek tarikah iku biasane niku ana dzikir sing disebut nafi isbat. Nafi isbat menafikan keakuan diri, menetapkan keakuan Allah. Tapi ning tarikah mboten dijelasno ngoten. Sik disingitno. Wis pokoke dikira sir, yo bendina ngesire terus. Nggih, jujur lho Pak, kula puluhan tahun dzikir sir niku dalam satu hari, satu malam niku 20.000. Abah olehnya mewajibkan saya 20.000 sampai kasaf ini kebuka. Ya Allah, nyuwun sewu ndelok yo tegan kula ngelak ngene kajeng kula ombe, tegane ngomong, aku iki Allah. Bingung. Lah liyane takoni ana swara ngono, mboten. Ajenge mangan apa? Jawab Allah, semua berzikir. Makhluk semua berzikir. Cagak ini kan cangkeme. Iku nek ajeng kula jempok, aku ya Allah. Aku ya Allah. Bayu gak bingung ya napa, Pak. Ngono iku abah nyantai mawon kula kaya ngoten niku, sawetres kula. Mangan wis gak iso, ngombe gak iso. Mangkane aja heran nek kula niki mboten saged lemu, Bu. Estu nek ndelok kula sampeyan niku arek wis cilik, merkil. Gitu, untune bogang pisan. Nggih estu.
Jane kula niki nyun sewu, bukane kula niki mboten ahli butun, mboten kepingin mangan mboten. Kula niki trauma. Nggih, trauma. Sehingga walaupun trauma ya apa wong Qur'ane dawalatan sanasibaka minad dunya ya tetep tak kecoki. Tapi mboten nemen-nemen, Pak. Ya wis sing penting weteng gisenan ngoten mawon. Wis, iku takholi. Berarti proses sampean kali kula meninggalkan takholi. Iku takhali meninggalkan takholi. Itu proses sampean iki keluar dari kunjorone hawa nafsu, masuk nang tajalli. Tajalli ada dua. Makhluk bertajalli pada Allah, Allah bertajalli pada makhluk. Lah ngeten. Nek makhluk bertajalli pada Allah, dalam hati sampean menetapkan sedaya apa wae sing berlaku iku bersumber dari Allah. Nek hati sampean iku sudah masuk di situ, berarti jenengan masuk di dalam tajalli. Lah tajalline Allah nanggone makhluk, wujud nyatane Allah supaya jenengan bisa lihat secara mata dohir mlebu nang alam akhirat semua sempurna. Pundi buktine? Kitab Kauniyah sampean buka. Tadi saya katakan iki jagung dulur, tak pendem terus cokol jagunge. Ya iki nyatane wujude Allah dohir. Sing dereng paham pun dipeksa. Engko sampean ngomong, Gusti Allah berarti rupane kok jagung. Lah iki wis ngeluwi engko tambahan. Bapak Ibu, berarti tak singkat kata prosesi nangone tauhid itu memang betul takholi, takhali, tajalli. Jenengan syariat hakikat makrifat. Lah toriko ibu ndi lak ngoten nggih? Toriko iku dalan, Pak. Dalan. Jenengan salat iku toriko. Sampeyan gak usah bingung-bingung, aku wajib mlebu toriko sing kumpul-kumpulan niko nggih, muktabar. Pak, jenengan kecil iku toriko. Salat iku jalan. Allah menyiapkan ibadah macam loro, ibadah murni kali gak murni iki jalan. Ya iki sing Rasulullah lakukan. Ketika beliau itu sholat ataupun ibadah yang tidak murni, hati beliau selalu sambung menyang Gusti. Lo niki lo berarti apa fasilitas, apa jalan yang Allah hadapkan, beliau manfaatkan untuk bertemu Allah. Ingat, Allah sampun dawuh wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahud. Wa ma umiru lan ora den perintah sira kabeh menungso niki lho, illa liya'budullaha kejaba mung jenengan wajib nyembah. Ana ibadah murni ambek enggak murni. Ana ibadah mahdoh ambek ghairu mahdoh. Ya niki pun sing penting jenengan iku ngeten lho dulur. Jasad iki dilakokno Allah bagaimana? Dihadapkan ibadah murni atau tidak murni, sing penting jiwa, ruh sampeyan iku saged kepanggih Allah. Tandane kepanggih jenengan kali kula sudah tidak ngaku